Gua malä Nuɛrä diaal. Mɛ tɔt bä ka ka lany mɛ tɔt loŋ. Ci mi dit. Mɛ go̱o̱rä bä ka lany mɛ tɔt loŋ ko ta dɔŋ dee kɔr support kɛ jɔ online. Ɛn ta kɛ channel mi jɔjɛ kä YouTube. Go̱o̱rä support dun yɛ Nuɛrä diaal ko dɔŋ dee ran subscribe. Kɛ nyɔk bä dee rar jiök mi dɔŋ dee tek dee gɛr kɛ jɛrɛ kä tɛn ladä. Ɛn kɔ bɛs ɛlɔŋ te ladä ɛlɔŋ pa bɛs kɛ nyin Nuɛri. Kiɛ ta̱a̱ nɔŋ kä culture Nuɛri. Amäni ciaŋ ciaŋ kɛ Nuɛri. Amäni ciaŋ i̱ wal kɛn ciaŋ tam tɛkä. Inɔnɔ. Tɔ ladä kɛ ɛlɔŋ. Inɔnɔ. Bi go̱rɛ ni ɣöö mi go̱rɛ bi dämuɔr bi support. Bɛ go̱rɛ ni ɣöö di subscribe. Kä di jɛ like, kä di jɛ share bä mi ci ŋa̱c ci jɛ jek. Di jɛ share kä Facebook du. Inɔnɔ. Kɛ ɣöö dee jɔɔc ɣöö dee tekɛ ni ti kɔŋ ti friend ku dɔŋ ti dɔŋ dee video mɛ dee kɛn ɔ nhɔk. Inɔnɔ. Bia tekɛ mal ji̱ ram mi bi ji̱ guic ɔn bi go̱r ni ɣöö ci bi bɛl kini share. Inɔnɔ. Bi yi go̱r ɣöö bi share video mɛ ko bɛ te ni di ŋuan bi kɛn ɣöö share. Inɔnɔ. Kä bi ran ni jiɛn bɛ YouTube. Inɔnɔ. Bɛ ɣöö subscribe. Inɔnɔ. Cut YouTube kädɛ ɛ jɛn ci ɣöö cä gɔ̱r ɔn bi yi go̱r bi yi ɣöö sac kɛ jɛ mi ci cu sac kɛ jɛ. Bi ɛ cu subscribe kä bi cu guic bi kɛ jek. Ti ŋuan alɔŋ ti latdä kɛ kui̱ Nuɛri, kɛ ta̱a̱ ruacni cieŋ, amäni ruacni ta̱a̱ ciɛ yieen kɛ naan wal, amäni ta̱a̱ mi ka̱n Kuoth, Jesus ka̱n ni ŋɛth, amäni ta̱a̱ mi tekɛ na kɛ dɛŋ, amäni dɛŋ bä ŋu lot ɛmɔni, ti diaal tɔ̱kɛn diaal bi go̱o̱r ni ɣöö bi luɔ̱nikiɛn bi kɔ ŋa̱c gua̱a̱mi, amäni ciaŋ ɛ dɔ̱ŋ dee Nuɛr rɔ gɛr kɛ jɛ dee kɛ rɔ gɛr di, bi go̱o̱r ni ɣöö bi ɛ follow kɛ bi jɛ ŋa̱c kɛ gua̱a̱ kɛ pɛth. Inɔnɔ. Go̱o̱r ɣöö bi wä kä YouTube kɛ bi kɛ go̱o̱r bi ɛ ŋa̱c kɛ diaal. Inɔnɔ. Ɛn bia tekɛ mal. Please, kua follow. Inɔnɔ. Bia tekɛ mal.